Tākangaʻi mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungāmamahia ʻe he pupu mo e fili. Naʻa nau tau ʻa e tau lelei, hanganaki muimui. Ofi honau kapiteni, ko e vaivai pē kae tuli. Ko hono ō pē ʻenau aʻu he taloni ʻo e Lami. Kau pē ʻene ngaahi tau, kau ki hono langilangi. Ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. Tā ʻa e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ange e sinou, taau mo e nofo langi. Holi ʻenau monūʻia, ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. Ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau tali hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tapu ʻi he langi. Fakatapu atu kia Houʻeiki, Tapu ki he fakafofonga Fale Alea, ʻAnahila Kalangataʻu. Tapu ki he Pekia ʻoku toka, Siosifa Pauvale. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau toketā ʻEpeli Taungāpeau. Tapu ki he faifekau sea ʻo e vahefonua, Tēvita Makovina Fīnau. Tapu ki he faifekau ʻa e Potungāue, Faifekau Pule Lotofaʻeia, kau mai e ongo faifekau tauhi. Tapu ki he fahu, fakatapu atu ʻUlumotuʻa Meleane, kau mai fānau. ʻIsa, fakaʻapaʻapa atu Moalaʻeua. Mafutō Sopu ʻe Taufaʻāhau. Talangata hē, kae ʻatā muʻa ke fakafofonga e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku te lau ʻa e faingamālie ko eni, ko e faingamālie hāhāmolofia. Ko e ʻaho ni, naʻe ʻikai pau hano tangata. Naʻe toki fakatuʻupakē hake pē ʻa e fakakaukau ke fakahoko e fatongia ni hangē pē ko hoʻomou meʻa ki he piokālafi. Ko e taʻokete ko eni ʻoku toka, fakatou puke ʻe hoku nima. Kia Soakai, ki he ʻOtu Kinikina, mo e Huni ʻo Fonuamalu ki he Au. Pea kia Mafitō Sopu he Taufaʻāhau, Fonu mo e Moa, Vaikolomoloma. Ko ia ai, naʻa te maʻu pē ʻa e loto māfana, fakamolemole atu. Toketā kau mai, faifekau sea mo e kau faifekau. ʻA te loto pē ke haʻu, pe te lele mai ʻo fai e fatongia ko eni ki he taʻokete ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, kuo lava e malanga ʻia Siosifa. Ko e piokālafi fakakoloa, kuo fakamatala he fānau, Sulieti, fakamālō atu. Ko e tamai ko eni te u pehē, ko e tamai e ngaahi tamai. Taumuʻa naʻa ne taumuʻaʻaki hono kiʻi fāmili, hangē ko ia kuo mou meaʻi. Ko e tā ki he setuata, ʻomai muʻa kiʻi meʻa ke tokoni mai. ʻE fakamatala mai e setuata e meʻa ʻoku fakamatala he piokālafi. ʻOsi ʻena ako, maʻu fāmili, pea nau ō ʻo ngāue maʻa e siasi. Pea kuo mou meaʻi. Hikihiki holo he ngāue ʻa e siasi. Fanauʻi ai pē kiʻi fānau he loto fale masiva e siasi. Naʻe ʻi ai pē ngaahi faingamālie ke nau ō ngāue he puleʻanga, ka naʻe ʻikai. Koeʻuhi ko e tangata ni, Ko hono laumālie fakamuʻomuʻa e lotu mo e siasi, he mafai kuo ne maʻu ke fai ʻaki e ngāue. Hikihiki holo ai pē, pea aʻu ki he taimi kuo ne fakafuofua ke nau hiki mai ā hangē ko e piokālafi, ke teuʻi e fānau koeʻuhi ko honau kahaʻu. Sulieti, Jini, Loleini mo Sifa. Kapau te mou kalanga ke ʻosi hoʻomou moʻui, he tamai anga kehe ko eni, ʻa hono tenge, ʻa hono uki ʻa e ako. Pea kuo mou meaʻi ʻa e kiʻi fānau, honau tuʻunga fakaako, ko e moʻui ia ʻa e tamai ko eni. Ko e veesi folofola, ʻoku ou haʻu mo ia ke muimui ʻaki e folau ko eni. Sione vahe 6 veesi 39. Pea ko eni ia e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au, koeʻuhi ko e meʻa kātoa kuo ne foaki mai, ke ʻoua naʻa ku tuku ke mole hano meʻa ʻe taha, kae kehe ke u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Ko ʻeku kaveinga, ko Sīsū ko e pununga manu. Ko Sīsū ko e pununga malu. Ko ʻetau talu mei he ʻaho Falaite kuo ʻosi, mo ʻetau fononga mai he teleʻa tangi, he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate. Meleane kae ʻumaʻā e siʻi fānau, fanga tuofāfine, fanga tehina, fau, ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili, ko e fononga naʻe fai mai he hala kaupoʻuli. Kuo ui ʻe he ʻOtua ʻa e tangata naʻe fai ki ai e falala ʻa e fāmili. Naʻe tuku pē kiate ia e meʻa kotoa ke ne tuʻutuʻunia he fononga e fāmili. Ko e ʻaho ni kuo ui, kuo ui ʻa Siosifa Paua. Ngata ʻene fononga fai he moʻui, ʻikai toe lava ke foki ki he potu naʻe ʻi ai muʻa. Ko e fofonga fakangalongataʻa, he ʻikai pē haʻatau toe faingamālie ke mamata ki ai. Ko e kātoa ʻo e hisitōlia melie kuo tau fanongo ki ai he ʻaho ni, kuo tāpuni. Ko e faingamālie pē taha ʻoku toe ki he pongipongi ni, Meleane pea mo e fānau, ko Sīsū pē. Ko Sīsū pē ʻoku tau sio ki ai, he te tau toe ʻalu ki hai? Ko ia ʻoku ʻi ai e lea ʻo e moʻui taʻengata. Pea ko eni e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au, koeʻuhi ko e meʻa kātoa kuo ne foaki mai, ke ʻoua naʻa ku tuku ke mole hano meʻa ʻe taha, kae kehe ke u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Teʻeki ai ke fai ʻa e kiʻi malanga, ʻoku ou fie ʻoatu pē ʻa e fakakaukau pē ʻe ua ko eni. Ko e fekau kuo fai he ʻOtua kia Sīsū, ke maluʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tuku kiate ia. ʻUhinga ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki kia Sīsū ke ne maʻu e mafai tauhi, puleʻi mo tokangaʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Tauhi, pea ʻoua tuku ke mole. Pea ʻikai ngata ai, tauhi pē ke aʻu ki he ʻaho fakaʻosi, pea tuʻu mo ia ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko Sīsū, ko e pununga malu. Hangē ko ia kuo u lave atu ki ai, ko e veesi folofola ʻo e ʻaho ni, ko e folofola tonu ia ʻa Sīsū, pea ʻoku ʻi ai e fekau ai ʻe ua ʻa e ʻOtua kuo ne fai ki he ʻEiki. Ke maluʻi, ke ʻoua ʻe mole ʻa e koloa ʻa e ʻOtua ʻoku tuku atu kiate koe ke tauhi. Ua, aʻu ki he ʻaho fakamui, tuʻu mo ia. Ke maluʻi, ke ʻoua ʻe mole ʻa e koloa ʻa e ʻOtua kuo tuku atu. Ko e maʻu ʻe Sīsū e fekau, ʻe fai ʻene folofola ʻia Sione vahe 10, veesi 28 pea mo e 29, ʻa ʻene talanoa ki he tauhi sipi lelei, ʻoku pehē ai ʻe he ʻEiki: Pea ʻikai ʻaupito te nau ʻauha ʻo lauikonga, pea ʻikai hamusi ʻe kinautolu ʻe ha taha mei hoku nima. Ko e pehē ko ē ʻe he ʻEiki, heʻikai te nau ʻauha ʻo lauikonga, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻauha, ko e mate ʻanga ua ia. Ko e mate ʻa e sino, toe mate mo e laumālie, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻauha. Ko e toka ko ē ʻoku ʻikai ko e ʻauha ia. Ko e mohe ia. Folofola ʻaki ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, haʻu ʻa Maʻata ʻo fakaongo ange, ko e tangata ʻoku ke ʻofa ai ʻoku ne puke. Pea nofo pē ʻa Sīsū, ʻosi e ʻaho ʻe ua pea ne toki pehē ange ki heʻene kau ako, ko hoku kaumeʻa ko Lāsalosi kuo mohe. Pea ko ʻeku ʻalu eni ke fafangu ia. Sione vahe 11, veesi 11. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki heʻene folofola ko eni, heʻikai ʻaupito te nau ʻauha ʻo taʻengata. Ka ʻi ai ha ʻaho pehē, ko e ʻaho ko ia ko e mohe pē. Ko e mohe, ka ʻi ai e ʻaho ʻe toki fafangu ai. Ko e veesi 29, ko ʻeku Tamai ʻa ia naʻa ne foaki kinautolu kiate au, ʻoku lahi ia ʻi he meʻa kotoa pē. Pea talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke hamusi pē mei he nima ʻo e Tamai. Toe folofola ʻaki pē ʻe Sīsū ʻi heʻene lotu fakataulaʻeiki, Sione vahe 17 veesi 12. Lolotonga ʻeku ʻiate kinautolu, naʻa ku tauhi kinautolu ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku mai. ʻIo, naʻa ku leʻohi kinautolu, pea ʻoku ʻikai mole hanau tokotaha, ngata pē ʻi he hako ʻo mala. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu. Neongo kuo ngata he ʻaho ni ʻa e fakamatala kia Siosifa, ka ko Sīsū eni ʻoku ne hoko atu e fakamatala. ʻOku fakamahino mai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ko e toka ko ē ʻa Siosifa, ka kau ia he tokotaha naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua ke tauhi, ke ʻoua naʻa tuku ke mole. Pea ko eni e finangalo ʻo ʻene fekau mai au, koeʻuhi ko e meʻa kātoa kuo u foaki atu ke ʻoua naʻa tuku ke mole hano meʻa ʻe taha. Palōmesi kuo fai ʻe Sīsū, heʻikai te nau toe ʻauha, pea heʻikai ke mole ha tokotaha ʻene tākanga sipi. Ko e malanga ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi. Taʻokete ko eni toka hangē ko e piokalafi naʻe talaki, tangata moʻui pau. Ka ʻi ai ha ngāue naʻe tala kiate ia ʻe fai ʻaki hono lelei taha. Ko e tangata ʻofa, ʻofa he fāmili, ʻofa he lotu, ʻofa he ako, ʻofa he uaifi pea mo e fānau. Meleane, monūʻia ʻa Sifa. Kuo muʻomuʻa ia, ka ke fai he kohe. Teu ʻa tuʻa, teu ʻa fale. Koeʻuhi ke tala ʻaki e mahuʻinga ʻo e husepāniti ko ē. Tangata fai moʻoni, fai totonu. Hangē ko e ʻikai ke u manatuʻi e ngaahi kupuʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sulieti heʻene fakaʻuhinga ki he ngāue ʻa e ako, hapai e lotu. ʻOku longomoʻui e lotu koeʻuhi ko e ako. Naʻe ʻuhinga pē hono teuʻi ʻa hono fāmili. Ko e lotu ʻoku ou fakaongo atu, lotu fakataulaʻeiki ʻa Sīsū, naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi mole. Ko e kakai ko ē naʻe tuku mai ke ne tauhi, ʻoku tauhi pea tokangaʻi, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi mole, ko e hako mala. Siutasi ʻIsikaliote. Naʻe fai e mole ko eni, he naʻe tala pē ia mei muʻa, ʻe ʻi ai e mole pehē. Saame 41 veesi 9, ʻoku pehē ai he Saame, ko hoku kaumeʻa fafale foki ʻa ia naʻa ku falala ki ai. Ha taha naʻe kai e mā ʻaʻaku, kuo ne hiki hono muivaʻe kiate au. Tala ia he Saame, toki fakahoko ʻia Siutasi ʻi he fuakava foʻou, pea ko e meʻa ʻe fai ʻe Sīsū e meʻa kotoa, fai pē ke tatau mo e Tohi Tapu. Ko e fehuʻi atu heʻene kau ako, ko hai koā te ne hanga ʻo lavakiʻi koe? Pea tali mai he ʻEiki, ko ia pē te u ʻunu ʻeku mā ʻo ʻange ki ai, ko ia ia. Naʻe fai ia ke fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Ha taha naʻe kai e mā ʻaʻaku. Naʻe ʻave kia Siutasi ke mahino, ko ia naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ke mole. ʻE mole he hako e tangata. Meʻa kotoa pē kuo ne foaki mai, ʻoua naʻa tuku ke mole. Fakafetaʻi Siosifa. Ko e lotu ʻoku tau fai, ʻOtua pē ʻoku ne fakamaauʻi, ka ʻoku hā pē ʻakau hono fua. ʻAmusia koe Siosifa. Ko e ʻotu ʻa e kau tangataʻeiki mo e fineʻeiki faifekau, mahalo ʻe ʻi ai hamau ʻaho fiu kumi ha faifekau. Ka ʻoku tala pē, ʻalu ʻi tangata pē ʻa e ʻaho. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa tuku ke mole hano meʻa ʻe taha. Fakamāʻopoʻopo ngāue kuo fai ʻe Sīsū, ko e kakai, ko kinautolu kotoa kuo ke tuku mai, ʻikai ke mole hanau taha. Ka ʻi ai ha taha ʻe mole, ko ʻene fie mole pē. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai ʻa e pununga malu ki he tokotaha kotoa pē ke hao mo malu ki ai. Ko e konga fakaʻosi pea tuʻu mo ia ki he ʻaho fakamoʻui. ʻOku ʻikai ngata pē hono leʻohi, hono tauhi, mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ka ko e aʻu ko ē ki he ʻaho fakaʻosi, ki he ʻaho fakamuʻi, ʻe tuʻu mo ia. Ko e fakaaʻuaʻu mai e fatongia tauhi naʻe fekauʻi mai ʻe he ʻOtua kia Sīsū. ʻIkai ngata pē heʻene tauhi fai ʻi māmani, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻInasi he moʻui taʻengata, naʻa ne teu e ʻapi maʻa e kakai naʻe tuʻutuʻuni ke ne tauhi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia naʻe tuʻutuʻuni kia Sīsū, ko e aʻu ki he ʻaho fakaʻosi ʻo Siosifa, tuʻu mo ia. Ko ʻetau lēsoni ʻaneafi, fakamatala e tohi Fakahā vahe 4, ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hono taloni, pea haʻo ʻe he ngaahi taloni ʻe 24. Ko e kau pēteliake ʻe 12 pea mo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12. Ko e mātuʻa ʻe toko 24, nau ʻai kalauni koula. Pea nau kofu hinehina tōtōlofa. ʻOku nau ʻi he taloni fakataha pea mo e ʻOtua. ʻAho ia ko ē ʻoku lea ki ai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻosi ia. ʻAho ko ia kuo tuʻutuʻuni pē talu mei he kamataʻanga, ʻe mate e laʻā pea mo e māhina, ʻe ngangana e ngaahi fetuʻu mei he langi. Ko e kau angahala te nau kole ke hinga mai ʻa e ngaahi moʻunga ʻufiʻufi kinautolu pea mei he houhau ʻo e ʻOtua. Toki hāʻele mai ʻa e Fānautama Tangata ʻoku ne ʻai hono nāunau. Haʻofi ai ʻa ʻene kau ʻāngelo, ʻene nofo ki hono taloni langilangiʻia. Pea te ne toki vaheʻi, ʻo hangē ʻoku vaheʻi he tauhi sipi fanga sipi pea mei he fanga kosi. Vaheʻi e fanga sipi ki he toʻomataʻu, pea vaheʻi e fanga kosi ki he toʻohema. Kae kehe ke fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamuʻi. Te ne toki folofola kiate kinautolu ʻi toʻomataʻu: ʻOmi ʻa kimoutolu kuo fakamonūʻia ʻe he Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu maʻamoutolu talu e tanupou ʻo māmani. Fakamālō ki he Sētuata Lahi, Mafua, fakamālō atu. Ko e talanoa pea mo Mafua ki he sipi ko eni. ʻA e lēkooti ʻe Mafua ʻene taliui, he taliui ʻa e kau malanga he 2003, 2010, 2013, taliui ʻaki pē veesi tatau. Pea ʻoku ʻomi ʻe he taliui ko ia e fakakaukau ki he motuʻa ni, ko e tangata ko eni ʻosi liukava e moʻui. He ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo ʻi he Filipai vahe 3 veesi 7 mo e 8: Ka ko e alāmeʻa pehē ko hoku fakakoloa ʻi muʻa, kuo loa ʻeku lau ia ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko Kalaisi. Seuke ʻoku ou kei lau ni. Foki e ngaahi meʻa ko ia ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko ʻene fungani e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki, ʻa ʻene ʻafio naʻa ku tuku ai ke mole kotoa. ʻIo, ʻoku ou lau ko e kinohaʻa pē, koeʻuhi ke fakakoloa ʻaki au ʻa Kalaisi. Mou meʻa ki ai, kāinga. Ko e moʻui ia ʻa Siosifa. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ia naʻa ne moʻui ʻaki, moʻui ʻaki e ako, moʻui ʻaki e ngaahi fatongia he fonua, meʻa naʻa ne lava moʻui ʻaki. Talamai ʻe Sifa heʻene ngaahi taliui ko ē fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ngaahi meʻa ko ia ʻoku ou lau ko e veve, ʻoku ou lau ko e kinohaʻa pē kuo fungani e ʻilo ʻo Kalaisi Sīsū he moʻui. Ko Siosifa ē, ko e toka ko ē. Moʻoni e lea ia mei toka. Ifo mo e tangata ngāue. Ko e malanga fakaʻosi ʻa Siosifa he tuʻunga ko eni. Ko ʻene veesi folofola, Sēnesi vahe 22, veesi 7 pea mo e 8. ʻOku pehē he folofola, pea pehē ʻe ʻAisake ki heʻene tamai, ko e afi ē, pea mo e fefi ē, ka ko e fē lami ki he feilaulau? Pea pehē ʻe ʻĒpalahame, tama, ko e ʻOtua te ne tokonaki ʻe ia haʻane lami ki he feilaulau. Ko ʻene ngāue, ʻEleane mo e fānau, mou fanongo mai, ko ʻene kaveinga, ngāue pē koe, he ko e ʻOtua ʻofa, ʻe ʻikai te ne tuku koe ke tuēnoa. Ko e kaveinga ko ē naʻa ne malanga fakaʻosi ʻaki, pea naʻa ne fakaʻamu ke vanavanaiki homou loto fale, ngāue pē koe. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa, ʻe ʻikai te ne tuku koe ke tuēnoa. ʻEleane, ʻa e fāmili neongo mole falalaʻanga, ʻe ʻikai te mou tuēnoa. Ko e ʻOtua, ko ia ʻoku fai homou tauhi. Pea ko eni e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au. Koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē kuo ne foaki mai, ke ʻoua naʻa ku tuku ke mole hano meʻa ʻe taha, kae kehe ke fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Ko Sīsū ko e pununga malu. Neongo ʻa e tautau ʻa e pununga he tau kakapa, pea hau ʻe he matangi taka mo e afā, kae mohe nonga pē fanganga he pununga. ʻOku siʻisiʻi ke hoko ha matangi, pea tau fakatokangaʻi kuo ngangana e fanga kiʻi pununga ʻi kelekele. Siʻi, siʻi ʻaupito. Malava ke mafesifesi ngaahi vaʻa, ka ko e pununga kuo teuʻi ia ʻe he faʻē ke piki, ke piki pē ki he ngataʻanga. Ko Sīsū ko e pununga malu. Kāinga, he ʻEiki fili ʻa Sīsū ko ho pununga malu. Malu he faingataʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha ʻaho, hangē ko e ʻaho ko eni, tokoto ʻa e toka ʻa e tangata ko eni, toka he pununga. ʻOku hapai ʻe he ʻEiki, ʻa ē ʻoku ne tala mai he ʻikai lava ʻe ha taha hamusi mei hoku nima. Koeʻuhi ko e pununga malu ia. ʻOku malu ai. ʻOku malu ai ʻa Siosifa. Pea malu ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku tui mo falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 530 ʻo e himi. ʻOku ʻi au ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai ke ʻi lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai ko langi hoku ʻapi. Neongo hono fuʻu mamaʻo ka ʻoku kite mai. ʻOku sio loto ki he fakataha ʻoku fai. Ko e ngaahi laumālie ʻoku kofu hinehina mo ʻai kalauni mo teunga langilangi. Ko Sīsū ena ʻoku lotoloto ʻenau tuʻu. Fai fakahā pē ʻene tauhi ʻikai kei fufū. Pea vale honau loto ʻene malimali mai, ʻo nau haʻaki fuli pē ha ʻaleluia lahi. Veesi fakaʻosi. ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? He hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo naʻa ku nau taʻalo mai. ʻA, tuku homou puke au, ke u ʻalu pē ki langi. Fakaʻosi e konga fakaʻosi ki faʻitoka. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo homou fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, Kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata.